Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti puso mi ti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Anak, kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't nanang. Naglayingak to pa di school mi. Kung ti teacher mi, saan ko ka naatultuladan dagiti classmate ko? Asandang agar-aramid iti homework da. Uwan mo't anak ko. Kakaiso na nga da kami kanilolam amang isuro ka dagiti lessons mo. Agadal ka na imbag anak ko ha? Taday talaang ti mabalin mi nga ipatawid kan ka. Taawan mo't ti makunaasa ni ko atayo. Uwan nanang. Ayun gayam nanang. Kaano ka di nga agawid ni tatang? Adayo ka di manin a lugar ti nakaidistinuan na? Iso amabayag manin santo agawid? Mailiwak nga minan ka ni tatang. Anak, amo mo ti trabaho ni tatang mo. Masapul amapan iti nagduduma a lugar. Tapno aglako ka dagiti produkto da. Sana bale anak, sumangpot tumot laeng ni tatang mo. Aginggat ka anong agulbud ka iti anak mo, Minda. Nanang, amo masaan mo ama ilimad iti agnanayon ti kinapudno. Nang runak at nasirib ni Bong nga apukok. Apay no ininot nga ibagam ti agpaysokan kwa na. Narigrigat ngamin numang namnama iti awan ti apukok. Nanang, saan ka adikdiktaran, Minda? Ngam panunutam anaimbag ti na ibagak anak ko. Amangan ngamin no nakarkaron ton amarigatan ka amang ilawlawag iti amin, no di mo pa'y larugyan ita. Adda punto ni nanang. Husto ti ko na asaan ngagnanayon ang mailimad ko ti kinapudno. Ngam sigurado masakitan ni Bong. Numamuan na asaanan nga agsubli ti amana. Nagrigat mo ti kastoy akasasaad ko. Nagrigat ti agbalin nga ina. Nang runan no adda tinakiro apasamak iti biyag. Kas iti mapaspasamak kada kami. Agdadata asaanan nga agsublipay ni Rex iti dan namin nga agina. Ngam ikagkagumaaklat nga aramidon ti amin. Tapno saan na masakitan ti anak ko. Kat saan adumakas iti imatang na ti amana. Ahente iti nagduduma a produkto ti ama ti anak ko, manang Emmy. Iso akanayon amapan iti nagduduma a lugar, asakop ti rota na. Kat pasaray agbayag ijay iti makalawas. Iso anairuaman ti anak ko, apasaray saan nga agawid iti mabayag ti amana. Ngam ti di na ammo,
Kat talaga asaanan apulos nga agawid ti ama na iti dan nami. Gapo ta nakisina akat nga ruden kankwana. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan, nakastrekak iti trabaho manang Emmy. Nanang, adan trabaho. Naawat ak akahera ti may sa department store iji ili. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Kaano ka kanungay amang rugi. Mangrugi ak intun bigatan nanang. Makamu kayo pailaang dito'y balay Kastamotan iti apuyo. Di ka di madanagan anak ko. Siya kunti makaamu dito'y. Kastamotan ti panangsukon kanibong iti pagadalan. Agyaman ak nanang. Amok aday tuyan ti sungbat ti Diyos kadag iti karkararag ko. Tapno makapangabarwanan kami matan iti anak ko. Kalpasan dagiti saan anasaya at anapagteng mi iti biyag. Kat agyaman ak. Tada kayo akanayon amang tultulong. Kan mang tartarabay kada kami nga agina. Agyaman nak, nanang. Ne, Tata Fredo, madamabat gayam ti panagpadalusyo iti arubayan kan o nagtibalayo. Si kamo gayam minda. Ayun balasang ko ta adda sumangput asa nga ilimi agapoy di abroad. Kasta ka di tata? Sinumot nga day ta asa nga iliyo. Kaslay special saa. Tani, talaga kasta unay ti panagpadalus kan panagsimpayo. Ni Ardel balasang ko. Tayo inauna nga anak ni Minseng akabsat ka. Napayag ngamin asaan na nagbakasyon dito Pilipinas ka. Makumi-kumi ti trabaho na. Iso analipatan na pa yun ti mga sawa. Kastaya tata? Amangan mo't no di na pa'y nasarakan ti kagasat na tata. Anya ti amuyo. Amangan no iti panagbakasyon na dito Pilipinas. Kat masarakan nantun ti agbalin akapisi ti puso na. Ay kung nagsayaatan nga inukas tabalasang ka. Sapay la kumangarot at akas na nga agpaisaw. Nay, ada ka mo't gaya mon anak ko. Kumusta mo't nga iti umuna nga aldaw mo iti trabaho? Nasaya at mo't nanang. Nasingpat dagiti amok, kastamot dagiti katrabahwak. Naragsakak nanang, taadda lang arudon panggadak. Mailiw-liwag ko pa'y panunutan amin ang napaspasamak kanyak iti kalabas. Nasingpat ka ngamin nga anak, kan ina anak ko. Awan ti di mo aramidan, tapno mapasaya at mo ti masakbayan ti anak mo. Kundi kapulos na awanan iti namnama, kalpasan dagiti napagtengyo nga agina. Wan nanang, nagbalin akarit kanyak dagiti apaspasamak, tapno agbalinak anatibker para iti anak ko. Ken para mutten kada kayo, nanang. Nanang, apa di matin sumangsangpit ni tatang? Nabayagon day din na uda pa nagawid na. Saan mo na panunutan day ta anak ko? Ubing ka pa'y unay, tapno maawatam dagiti paspasamak.
Dumteng to ti aldaw ang maawatan matlaang ti amin. Basta ti kanayon mo alaglagipan, ipatpatag na kaunay ni tatang mo, kat imadayo tapno agtrabaho para iti masakbayam. Iso nga igad mo ti agadal anak ko, ha? Wala nang, kaya't ko ti makalpas iti panagadal ko. Tapno no dantong trabaho, saan kantong nagtrabaho pa'y nanang? Ipasyar kanto langan iti nagduduma lugar, kastamat ni tatang. Tanda anak day tanga imbagam anak ko, ah? Sige, mapantangaro doon iti kusina tamangan tayon. Itaypay anak kaluto ni Lolam. Kasla at dapaskan di takaruba, anak ko. Ang mga nusimbang patantay or urayan da bisita nga aga po iji abroad, nanang. Day, kasano nga mom, anak ko? Iso nga mintimbaga ni Tata Fredo kanyak idinaminsan nga aldaw, nanang. Isumot lagayam anak ita kayo nga agtungtungtong idinaminsan. Wan, nanang, kaanakan kano ni Tata Fredo ti sumangput. Baro kanupay, tanalipatan na kanun ti mga sawa, gapu iti pan nakakumikom na iti trabaho na. Isumat na itati ko na ni Tata Fredo. Alangarod anak ko, agrubwat kan, ta mga numaladaw ka pa iti trabaho. Agiddan kayo ni iti anak mo nga agarmusar. Wan, nanang. Naimbag ngagsapay yo, Tata Fredo. Lumabasak pa'y. Ay, kastamat balasang ka. Sumur ka din iti trabaho? Wan, Tata. Uncle, ayan ka ditay. Ni, adamot gayam ka sarsarita yo, Uncle. Good morning. Arwan gayam, iso ni Minda, karuba tayo. Di talang bangher tayan ti balayda. Minda, iso gayam ta ibagbagakan ka kaanakak ni Arnel. Good morning, Mat Arnel. Nasaya at mat na nakabakasyon ka dito Pilipinas. Sige ha. Tata, panawan kayo pa'y. Ang mga numaladaw iti trabaho. Sige, Minda. O sige, nice meeting you. See you around. Minda, agyaman ak tayo manugot ka si Murot kanyak nagpasyar dito parke. Apay ket di na saan. Nagbalintaan na singad, manipod idinagamamuta. Amon pa yan ti si bubukal apakasaritaak. Tinapasamak kada kami ti ama ti anak ko. Kan amok anatak ng kaatao, kan mapagtalkan. Iso asimurotakken ka, Arnel. Ay ayatan ka. Among matdaytan, Minda. Manolabulanen. Agsubliak tumanen iji abroad. Kayat ko kumaamaamuan. No adamat lanamnamaken ka. Among mati ka sa saan ti biyag ko, Arnel. Adda anak ko. Uray pa'y nabayagan a panawan nga awan damag ko iti asawak. Adda latta ti anak ko a responsibilidad ko. No ikan nakiti gundaway. Agbalinak akatakunaynay mo iti responsibilidad mo iti anak mo. Itala na karik na kiti kastoy, Minda. Katsapay la kumataklunan na kon. Ay ayatan ka, Mat Arnel. Ha? Katsapay la kuma. Tadi kan to agbalbaliw. Agyaman ak, Minda. Ikarik, sa anak ngagbalbaliw.
Namnamang agbalina ka na pudnukin ka. Ay ayaten ka unay-unay. Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Agpaiso ka diti mapalpaliiw ko, Minda. Kasla damot na nagkinaawatan nyo ka ni Arnel. Pudno, nanang. Ay ayatek unay ni Arnel. Adan nagkinaawatan mi. Katsapay la ko tamaawatan nyo ti marikriknak. Masapol ko mo ti kabinadang ko amang padakkel ka ni Bong, nanang. Ay, di ka agdanag, anak ko. Maawatan ka. Nabayag matan a panawan ang nagmaymaysa ka. Katsapay la kuma, taday tuyon ti tagiuray mo a kabinadang mo itibiyag. Ang kasanaw no agsublinton ni Arnel ije abroad. Kabaalam to ka di, ti maiyada yun tumanan kan kuana. Di ka agdanag, nanang. Napagsaritaan min ka ni Arnel day taabanag. Amok akabaalak ti amin. Arnel, danas ka na maamwam. Oh, anya day taminda. Kan, apay akas lang madandanagan ka. Masikugak, Arnel. Ha? Kasano day ito yan? Agpaiso, Minda? Masikog ka? Apay madanagan ka. At last, maadaan ta ni ta anak. Maragsakan ak unay, Minda. Kayat mo asawan? Oh, agyaman na, Arnel. Kung naklakit din mo. Di kagdanag, Minda. Saan ka abaybayan? Nakarkaro pa itan nga ayatan ka. Gaputa maaddaan tantun iti anak. Napunas ti amin adanag ko, apaman ang nakitak ti reaksyon ni Arnel, idinaamuan na ti kasasaad ko manang Emmy. Panagriknak kat dimtengan ti lalaki ang makatakunaynay ko iti tungpal biag ko. Nagbalin mo't anaanayas ti linangandakan ni Bong nga anak ko. Imbilang na ngamin ni Bong akas pudpudno nga anak na. Impas ngay ko nga rod ti anak mi ka ni Arnel. Maysa analungpo a babae ti impas ngay ko manang Emmy. Nalaos ti ragsak ni Arnel iti dayta agondaway. Impadamag na nga rod iti inana ti panagpas ngay kon, kat nakarkaro manen a naragsakan ti inana, gapo ta ti anak migayam ti umuna nga apo ko na a babae. Agingga adimteng ti aldaw a panagsublin ni Arnel ijay balasiw taaw. Saanan amalapdan ti panagsublim ijay balasiw taaw, Arnel? Wan nga rod, Minda. Ngam na pagsaritaan tamutanda ito'y saan ka di. Iso adi ka nagliday. Kanayon akto nga umawag. Tapno kumustaan kayo kadagiti anak ta. Agan-anad ka ijay, ha? Di mo liplipatan nga inuman nagiti agas mo. Annadam ti salunat mo. Wen, di kagdanag.
Agan nadak para kada kayo. Oh, di mo baybayan dagiti anak ta ha? Kenoray si ka. Di mo baybayan ti bagim. Ti salunat mo. Magagaran na ni mama makakita kadagiti dadong mapaya pictures ti anak ta. Amamaten, umuna nga apo babae ko naman. Nagasat ti anak ta. Ta saan pa'y la nakita ni Lola na ipatpatag na launa yan. Sapay la kumata dumteng to ti aldaw nga agkita damat iti personal nga aglola. Anya tamom, ang mga nukalata sumangpot dito ni mama. Ha? Basta, agsingsingpot ka ijay ha. Kanayon mo alaglagipon nga da kami nga agururay iti panagsublim. Ay ayatan ka, Arnel. Ay ayatan ka mat unay-unay, Minda. Itata nakasublin ni Arnel iti abroad. Di ka kadi maikawa, anak ko. Aklunak, talaga maikawa ak nanang. Nga masapol nga agbalinak anatibkar. Timang patpatibkar kanyak. Kat ti panagayat kanyak ni Arnel. Agraman ka dagiti anak mi. Amok adinan tulipatan dagiti karina kanyak, nanang. Ay, nasaya at dukas ta anak ko. Awan ti makaam mo no anyan to ti mapasama kadagiti sumarsaro no nga aldaw. Ngamdawatem ti panarabay ti Diyos, anak ko. Amok adi nakabaybayan. Agyamanak nanang. Basta agtalinaed ak anapudno ken si uuray ken ni Arnel. Hello, Arnel. Kumusta kan? Nasayatak mo dito eh. Ngam siyempre, nalidayak tawan kayo iti danak. Iso at araramidag. Ibawbawin ko lang iti trabaho ti amin na panahon ko. Tapno saan kayo unay amamis kadag iti ubing. Kailiw ka unay yun, Minda. Kasta akmat, Arnel. Di kagdanag. Apama na makaurnungak. Kan makaalak iti bakasyon ko iti trabaho. Agawid akadagos. Namnamaak day ta, Arnel. Sapay kuma, ta iti mabiit. Makabakasyon ka matan. Kailiw da kauna yan, Arnel. Naragsak kami ta si Mangpot kan, Arnel. Kamaudyanan na. Agdadan na tayo manan. No pa'y amok aso magmamanula ang abulan ti kaadam. Tamasapol nga agsubli kamot laang iji abroad. Iso ang masapol asulitin tayo ti kaadak dito Pilipinas, Minda. Dakkelin ta anak ta. Kastamot tin nibong. Kasla kaano lang dahi di ipapanaw ko. Nagdarasa naglabas na giti aldawan niya, Minda. Uwan nga rod, Arnel. Kumusta mo't ni mamam? Okay mo't ni mama. Kailiw na nga rodon ta anak ta. Maayayo ka dagiti pictures ngayon patpatulod mo. Kabayatan ti panagdakkel ta anak ta. Kasta ka di. Maragsakan ak amakangag iti dayta, Arnel.
Wan gayam, at asing-asing ni mama. Kaya't sapay la ko mata maawatam ti panggap na. Anya day ta, Arnel? Kaya't nang isurot ko ta anak tay ti panagsublik iji abroad. Anya? Kayat mo asawan? Iya dayom ti anak ta kanyak? Kasta ti kayat ni mamam ang mapasamak, Arnel? Minda, saan ko nga isurot ta anak ta tapno iya dayukan ka. No di ka tapno sumayati masakbayan na, no agnaid ijay. No ijay adumakkel. No ag-eskwela ijay, kan nagtrabahon to ijay. Ha? Amumot no kasano ti rigat ti biag dito Pilipinas saan ka di? No ijay adumakkel ta anak ta, narimrimat to ti masakbayan na. Di kagdanag, takanayon tumot lang ti komunikasyon nyo. Gapo takanayon kami to nga umawag. O, kasladan tumot lang iti dinam ti anak ta. Panunutom ka dana yung bagti singasing ni mama. Para mo't lang iti masakbayan ta anak ta ti pampanunutan ti inak, Minda. Kasla na unag ti pampanunutam Minda. No kaano asimangpet ni Arnel sa kasta ti Jarmo. Adda ka di pa kariribukam, anak ko. Nanang, adda ngamin imbaga kanyak ni Arnel asingasing ti inana. Anya dayta, anak ko. Kaya't da ka nga itugot ti anak mo iti panagsubli ni Arnel iti Estados Unidos. Anya, kaya't mo asawan? Maiyadayukan ka ti anak mo? Kasta nga rod, nanang, ngam inlawlawag ni Arnel ti intensyon ti inana. Iso na isingasing na ti kasjay. Anak ko, kaya't da ka no anarimat to ti masakbayan na no ijay nga agnaed kan dumakkel. Saan atap no iya dayuda kanyak ti anak ko? Amo tayo mat ngamin no kasano karigat ti biag dito Pilipinas, nanang. No ijay ang makaadal kan makaturpos. Adun to kano ti oportunidad na ijay. Tapno nasaysaya ato ti agbalin ang masakbayan na. Adakan ka dayta, anak ko. Amok mo't asipod pa'y. Tilaang pagimbagan dagiti anak mo ti prioridad mo kan pampanunutam. Saan abalin nga agsakripisyo ka? Basta mapasaya at mo ti masakbaayan dagiti anak mo. Isu asika ti rumbeng nga agdesisyon, anak ko. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Clark, anak, umay ka manganan. Naisaganan ni Inday ti Armosar. Ang mga numala daw kay ti pagadalan. Umayin, Mami! Good morning, Mami! Wow! Nangihimas ti breakfast tayo Siyempre, anak. Masapol nga agbusog ka. Tapno da pamigsam nga agpanunot iti school. Dayta ti kayat ko kun ka, Mami. Ora adda babaw nun tayo dito balay. Talaga naasikaso ka kada kami kan ni Daddy. Agigid lang tayo naman kada Daddy Ag-breakfast tayo, Mami. Nasapa arimor ni Daddy anak. Ada ka no asikasun na. Ha? Amo mo ti businessman. Always busy. Kasta ka di. Saor ni Daddy Tsak pa'y nakapag good morning kan kuana. Sana bali anak. Bumawin to ni Daddy intun saan busy. Mala, mangan kakit din. Kat syakton ti mangitulod kan ka ijay school yo.
Bannog tagmalmalom nga agtrab-trabaho di opisina. Naimbaglangin ta nasolbar mo't lang tirimso aparikot iti branch tayo di Cebu. Si kantumat ngamin. Kayat mo si kakanayon timang sulbar ka dagiti rumso aparikot. Adamot dagiti talkam a tao iti kumpanya. Kabaalandan dagi jay. Sandra, sa bali laang no nakatutokak, no hands-onak. Laglagi pam. Para kada kayo iti anak ta ti amin nga aramidak. Kaya't ko ano sayato tagbali na masakbayan ti kakaisuna nga anak ta. Wen, amok day ta Edgar. Ngam kita amot ati salunat mo. Ang mga nagsakit ka iti kastangar aramidam. Awan apulos inanam. Wen gayam, damdamagan na kaitay ni Clark. Kinunak mata na sapa ka arimwar, tadanaskan nga si Kaswam. Ibagamkan ko na rumwar tayo intong Domingo. At dapapanan tayo. Kat tsaka pa karagsakan nyo ti makita yo. Nang ronakin ka, Sandra. Ha? Anya ti kayat mo, sawan? Maamuam to. Basta laglagi pong maipatpatag kayo ita anak ta. Kat aramidak ti amin, tapno na namay to ti biyagyo kadagiti masungad nga aldaw. O anya, nakaready kayo ka din nga gina? Wen daddy, papanan tayo ka di. Kasla da sorpresa yo kada kami Wen nga rod Edgar, magagharanak paiket din. Basta, makita yun to. Kat amo ka pa karagsakan nyo ti makita yo. Sika talaga daddy, naisam kayo ti surprises. Iso alab na ka ni mami. Amo yung mat niya ipatpatag kayo launa yung agina. Isong aramidak ti amin na pakaragsakan nyo. Al, mapantayon, tapno makita yung ti sorpresak para kada kayo. Wow, daddy! Nagpintas mo dito a lugar? Uwan nga rod, Edgar. Anya ti aramidan tayo dito Mangan tayo ka dito a restaurant, daddy? Ala, umay kayo. Umunig tayo. Good morning, sir. Good morning, sir. Oh, anya Sandra. Magustuhan ka di dito baroan negosyom? Ha? Anya ti kunam, Edgar? Unyag pa iso, daddy. Dahito iti nakakumikumak kadagiti kalabas nga aldaw, Sandra. Clark, anak. Ti panang ipatakdar ko iti dahito a restaurant. Nga imatunam, Sandra. Iti kasta, saan ka amaboring nga dalang iti balay? Ha? Ken kayat ko nga adalam mo tanti may papan kadagiti daduma pa ang negosyo tayo. Agyamanak, Edgar. Nasurpresa kami ka ni Mami iti day di agundaway manang Emmy. Isumat lagayam akanayon a busy ni Daddy. Taimpatakdaran na iti restaurant ni Mami. Tapno saan ka no amaboring nga adalaeng ije balay. Saan ngamin anaisem ni Mami nga agpasyar akadwana dagiti gagayam na. Kayat na pay ti adalaeng ije balay ang mga asikaso kadagiti personal a pagkasapulan mi ken ni Daddy. Ni Daddy mat, may sa apagwadan nga ama. Idulok unay ni Daddy manang Emmy. Makunak amay sa kami a perfect family. Aging gaadimteng ti may sa agundaway, a nagpakadamanan ni Daddy,
ken ni Mami. Masapol ang mapana kay si Busandra. Ado tinaskan nga ornusak ijay. Jakmat kahit adagiti lang talga katao ti mga sikaso. Masapol nga adda ijay tapno nadardara sa maisimpa ti amin. Kasta ka di. Sapay la kumarod ta maurnos nyo adagos iti kabiitan na panawan. Ang mga numabayaga na kay Sandra. Sana kami ni agawid. Aging gasaan ana ornos ti amin. Adakan ka day ta Edgar. Agan-anad ka ijay ha? Mangan ka iti husto nga oras. Saan mo abaybay ang tabagim? Laglagi pa mga awanak ijay mga sikasukan ka. Juan Sandra, katagyaman na kitipan nakaawat mo. Di kagdanag tadyak baybay ang tibagig. Kat uray da kayo iti anak ta ha? Aganad kayo dito eh. Makaamu ka pailangan ka ni Clark. Sana bale, tadadagiti tawa pinuskak ang mga lalay kan kay di restaurant. Wen Edgar, di kagdanag. Awan mo't siguro ti rumswa parikot. Naanayas mo ti taray ti negosyo. O sige, agpakada akon. Ay ayatan ka unay-unay Sandra. Tandaan ko madayta. Iba gamit anak tang agsingsingpat. Kandi na baybayan ti panagadal na. Para kada kayo amin dagito a sakripisyo. Anya ka mo tan Edgar. Apaya kasta ti pagpagam. Kasla saan kan nagsubli ti kasta adyar mo ha? O sige, mapanakon. I love you, Sandra. Mami, natuloy ka din ni Daddy dyan Cebu? Wan anak, amumatan ni Dadim, uray adda dagiti talken na atao, masapul latta nga adda kano ijay. Kas kalagdadamo ka ni Daddy, Mami. Siguro na kas dito ugali na. Saan ka di pa ilanay, Ruam? Kasasabali ngamin ti jar na idinagpakada anak ko. Ha? Sabali ti agparparik na kanyak. Agtib-tib bayo Mami, saan man natila pagpanunutam? Okay lang ni Daddy Jay. Sapay la ko mga rod anak ko. Maurnos na ko maadagos dagiti rumba nga aramidan da. Tapno makaawid mo't laeng ni Dadim iti kabiitan a panawan. Apay nga tasaan nga umawawag ni Edgar. Imposible mo't nga 20 oras na nga umawag kanya. Sigud-sigud mo't ano kasta pumampanaw. Uray sa dino ti papanan na. Umawag adagos. Basta dimtengan ni Jay. Apay nga itakatawan na pulos awag na kanyak. Makumikum pa'y lang at ang aging gaita. Tinasayaat, siya kon ti umawag kan kuana. Maawatan namat siguro no apay siya kon ti mawag. Madanagan nak namin una yan. Ne, apay ngay. Cannot be reached mat ti telepono na. Diyos ko, sapay la kumatawan ti dakas na napasama kiti asawak. Anak, manungal dawon nga awan ni Dadim. Ngam awan na pulos awag na kanyak. Jack pa'y makontak ti telepono na. Wan nga rod, Mami. Anya nga tanti napasamak ka ni Daddy. Diyos ko,
Sapay la kumatawan da sa napasama ka ni Dadim. Diyak maawatan ti marikrik na anak ko. Numalagip ko ni Dadim. Agtibayo ak. Umawag ak langin ijay Cebu anak ko. Masapul ang maamwanta noan yan tinapasamak. No apay asaan nga umawawag ka data ni Dadim. Nasaysayat pa'y mami. Iti kasta, maamuan tangag paiso. Noan yan tinapasamak ka ni Daddy di Cebu. Imawag na rod ni Mami iji branch ti kumpanyami iji Cebu, manang Emmy. Kat naklaat kami, idi imbaga ti talken na atao ijay, asaan ka no anapnapan ni Daddy, kat awan ka numot ti rumbang ama urnos, tanaan nayas mo ti taray ti kumpanya. Dakkel aburbur tsaka da kami ti panagpukaw ti amak, manang Emmy. Kasla nagpukaw nga asok ni Daddy. Awan apulos ti makaammo no sa dino ti ayan na. Uray dagiti talken na tao iti negosyo mi, awan ti maibagada iti panagpukaw ti amak. Nagpatulong kami pa yan kadagiti masaknan. In report min ti panagpukaw ni Daddy. Inaldaw amapan kami kani Mami iti presinto, tapno amuan mi no anyan ti update. Tan i-reportan a missing person ti amak. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ti inak, iti day di agundaway, manang Emmy. Mami, malmalday ka manan. Asino matisaan nga agliday anak ko. Awan matla ti damagan maipapan ka ni Dadim. Oray dagiti pulis. Mas daod ano niyan tinapasama kiti amam. Imawag ak matan iti probinsya. Iti ayan dalolo ken lolam. Ngabsaan ka no mata nagaw-awit iti ti amam. Madanagan mo tanda lolo kan lolam. Patpat ka kunay ni Daddy manak ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko. Tunggal malagip ko ni Daddy. Noon yan tinapasamakan ko ana. No si bibiyag pa'y uwan no natayan. Mami, patibigar mo matipak na ka mo. Saan ka nga? Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. May sa mami. Adak di ti amang saranay kang ka. Di tayo mapukawan ni tinamnama. Amo kasi bibiyag pa ni Daddy. Kumararag tayo iti Diyos, mami. Di tayo umibat kan kuana. Amok nga isulang di makatulong kada tayo. Kumusta ngay Sandra? Ada ka din damag maipapan ka ni Edgar. Awan pa'y papang. Diyakon amuno niya ti aramidag. Ay. Apay akaladlat na nagpukaw ti asawag papang. Sa dino nga tanti ayan na. Anya nga tanti napasamak kan kwa na.
Ay na, jak masungbatan day taas sa lunsod mo, Sandra. Pauray na kami kan ni Mamangio. Maburbursaan kami, mahit. Papang. Gumpang nga asim ta di ka mapukawan iti namnama. Kang runaan iti amin, agbalin ka kumaan na tibker. Di ka umibot iti namarswa. Kadagiti ka kastoy agundaway. Tilaeng namarswa ti mabalin mo apagkamangan palasang ko. Lakay, anyang iti madamag maipapan iti anak ta. Ay, awan pa'y bakit. Talaga di na masarakan ni Edgar. Masyanak nga rod ka ni Sandra tanapalalo ti sangit na idi inawagak. Ay, anyang atanaya tinapasamak ka ni Edgar. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Maasi ka kadagiti agina. Amok no kasano karigat ti pagdaldalanan ita dagiti aginalakay. Saan tayo nga amo? No si bibiyag pa'y ni Edgar nga anak ta. Wano na tayan. Wan nga rod bakit? Kanayon kanomot ti papanday di presinto ng awan lata ti damag. Matanagan akmatuna yun bakit? Sapay la kumata si bibiyag pa'y ti anak ta. Sapay la ko malakay. Di tay agsarday nga agkararag iti na marswa. Isulaang ti makatulong kada tayo. Kastamot lang ti imbalakan ko ni Sandra manugang ta. Tilaang ng Diyos tinamnama tayo. Mami, umadanin di pa nagturpos ko iti kolehiyo. Huwan nga rod anak ko. Manon atawan tinapalabas. Nga maging gaita. Awan pa ilaang damag no sa dinon ti ayan ni Dadim. Mami? Maragsakan ak. Tadandanimon matunoy dagiti arapaap mo anak ko. Amok ano sa dino man ti ayan ita ni Dadim. Maragragsakan ba't gaputa day tatinar arapaap na. Ti makaturpos kay ti panagadal mo anak ko. Katagyaman akmatkin ka, Mami. Gaputa oray kasto'y tinapaspasaran tayo kadagiti kalabas. Nagbalin kalatan na tibkar para kanyak nga anak mo. Uwan anak ko. Sika tinang patibkar iti pakinakam ko tapno jak sumuko. Kataging ka ita. Adaak dito'y nagururay. Mangnamnama nga iti may nga aldaw. Agsublimat laang iti danata ni Dadim. Dahil tati karkararag ko akanayon iti Diyos. Clark, anak. Mami? Hanggang no bilang laang. Tatalaga nga dagaya mandakas anapasamakan ko, anak. Maamuan tayo kuma. Tauray ka sano ka sa abdiit danday ta. Ikagumaan tayo nga aklunan. Basta maamuan tayo kuma. Tapno saan tayo amang namnamalatan.
Anak, Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngem intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. ko. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkadmet itirik na. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina. Ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay no sikan ti mapanaginrol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan abali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumamon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, saan ka na salunat? Kastalaan ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan ko maakin na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen madam, ngam maasya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabailan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kid gini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpat. Kasta ko maamin na tao, suset. Manakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaan lang timod mo no agliday ka. Agyaman na iti kinasingpat mo agayam, suset.
Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir, umunagan. Nagtaarman di katugaw mo itay ijay rom. Boyfriend mo ka di? Gayem ko, ngamsaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal, ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybayan ti panagadal. Depende matkit di ijay tao. Dumting to day ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka di. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak namin ijay gayam mo. Kat adda bakbakla na. Pag ko na ang mat nga dabakbakla na, saan mat nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sa laang ti kasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsauti na singpet. Apay, siyak, sa anak anasingpet. Kumusta nga'y tinagmalam mo ije pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama kun itigatas a kanayon mo at timplaen. Ubingak pa'y, kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsana kun ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaang. Aging gaita, awir ka pay laang. Siyak pay laang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami mata nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga saan pa asim mangpet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka di wano saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo munti sumbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti into na ram. No amumla ko ma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak nang ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak nang kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga mamait ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawan denggan na. Di katagbahin iti asawa na. Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray si ka, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita ijay balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo, agmanoak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Diyak mo lolo, pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di.
Kat, kumusta matan ti Marikrik nam? Medyo mayat mat, Lolo. San aliwayan ni Yaya, ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo? Wan, Lolo. Anya ka diti ibagam ka ni Mama. At dala pagsaritaan mi, ang mawan matakunam. Ala, agsubli ak tulangan no addanton ni Mamam. Naimbag mat na nasabat ka, sulidat. Imbag ko nam nga masuron kan samot, Papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjungan. Anya ko matidakas na no ijay madjungan, Papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam ababae dayta? Kanayon lakit din nga ijay madjungan ti ayuyang mo. Anya nga rud ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't amilyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka nga agpaiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibagak. Siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atawa kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, nagkasangay katawisan nak. Mapanak mat, mawan mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nak to kumaat mapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di, Kayat ko makita ti balay da. Apay ka di nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanlangan na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anon anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti may sa tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel. Kaduan aman nugal. No maabak. Ad-daun na latta ti agsugal tabareng makasubot. Banag akam mali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapo iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan. Ayan ni Mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Diyak ngamin nakita, manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na, no saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ijay madjongan? Ha? Ay, diyak manam mo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ijay ospital, Barok.